Үтүө күн буоллун күндү тэтим саха араадьытын истиҥ иһирэх истээччилэрэ, саха телевидениетин көрөөччүлэрэ. Бүгүн нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, чэбдик биэрии үлэтин саҕалыыр. Күндү истээччилэрбит, оттон бу бээтинсэҕэ чэбдик биэриигэ үгүс истээччи олус элбэх туһаны ылар, элбэҕи билэр, онон бука диэн бу чаас устатын тухары биһигинниин бииргэ буоларгытыгар. Өскөтө дьиэҕититтэн тахсан бараары сылдьар буоллаххытына, НВК саха сыһыарыыга эбэтэр тэтим диэн сыһыарыыга биһигини истиэххитин сөп, биһигини көрө-көрө сылдьыаххытын сөп. Күндүстээччилэрбит, бу бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии-хамсыы кэллибит мин ыытааччы Индира Софронова, режиссердар Николай Слепцов-Айдын уонна Мария Новгородова. Бүгүн биһиги элбэҕи билиэхпит диэн эрэннэрэбин, дьэ, араадьыйаҕа чугаһыахха, бу телевизорбыт аттытыгар эмиэ чугаһыахха уонна биэриини истиҥ, көрүҥ диэн ыҥырабын. Ыарыһахтары өйүүр уонна арыаллыыр киин баар. Онуттан билигин бу киин туһунан билсиэхпит. Ону тэҥэ 122 доруобуйа харыстабылын диспетчерскэй сулууспа үлэтин туһунан эмиэ бүгүн олус элбэҕи истиэхпит. Онон дьэ кытаатабыт, биһигинниин бииргэ буолабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Россия уонна Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын туйгуна, Саха Республикатын доруобуйаҕа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ киин салайааччыта Варвара Прокопьевна Полетинская, Ону тэҥэ 122 доруобуйа харыстабылын диспетчерскэй сулууспа салайааччыта Анна Егоровна Кириллина, санаторнай курортнай эмтэнии уонна үрдүк технологиялаах медицинскэй көмө отделын методист бырааһа Инна Ильинична Новикова, Ону тэҥэ методист, быраас ыарыһахтары арыаллааһын салаата Людмила Петровна Неустроева бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Чэ бастаан биһиги бу ыарыһахтары өйүүр уонна арыаллыыр киин туһунан үчүгэйдик билиэхпитин баҕарабыт сөп. Бу киин үлэтин сүрүннүүр хайысхаларын кылгас тык сырдатыы этигит уонна то быйыл бу киин тэриллибитэ онус сыла буолар эбит дии. Бу туох сыаллаах, хоруктаах арыллыбыт киин буоларын туһунан саха сирин дьонугар билсиһиннэриҥ эрэ. Билигин биһигини араадьыйанан истэллэр, бу күөх экранынан көрөллөр, олус элбэх киһи туһаныа диэн эрэнэбин. Биһиги кииммит сүрүннүүр хайысхата диэн бу биһиги республикабыт саамай ыраах оройуоннарыттан ыарыһах киһи кэлэн бу Дьокуускай куоракка баар республиканскай балыыһаларга специализированнай высокотехнологичнай диэн ити аныгы үрдүкү технологиянан эмтэниэн сөп, ол кэлэригэр биһиги арыаллаан аҕалабыт. Ону таһынан бу республиканскай балыыһаҕа эрэ буолбакка, дойду киин куораттарыгар барарыгар эмиэ арыаллыыбыт. Ити икки сүрүн хайысханан үлэлиибит. Основной холобура бу центр сайдарыгар 2015 сыллааҕыта доступность диэн сыллаан соруктаан арыллыбыппыт. Доступность оказания медицинской помощи населению диэн. Холобура, 10 сыл анараа өттүгэр бастаан бу центр арыллыытыгар глава укааһа таххыбыта. Егор Афанасьевич Борисов укааһынан министерствоҕа приказ тахсан единый медицинский диспетчерский центр диэн арыллыбыта. Ол оннук үлэбитин саҕалаабыппыт. Ол кэмҥэ министринэн Горохов Александр Васильевич үлэлиир этэ. Бу проект министерство оҥорбут, айбыт проега дойду үрдүнэн бастакы опыт уонна атын регионнарга маннык центр суох. Билиҥҥи туругунан атын регионнар бу проект сөптөөҕүн холобур оҥостон бэйэлэрин тустарыгар туһанан олороллор. Биһиги тэрилтэбит бастаан салал тэриллэригэр 2015 сыллааҕыта тэрилтэбит салайааччылара Татарстаҥҥа баран уопут атастаһан кэлбиттэрэ. 2010 сылтан онно үлэлии олорор диспетчерский центр диэн баар. Ол үлэтин көрөн, онтон кынаттанан кэлэн бу биһиги центрбыт арыллыбыта. Онтон доступность диэн хайдах ыраах холобура бу биһи республикабыт наһаа улахан территориялаах сибээс суол-иис мөлтөх сириттэн биһи ыарыһахтарбытын хайдах республиканскай центрга аҕалан аныгылыы эмтэниини оҥоробут диэн боппуруос турбутугар Ермяц тэрилтэ разработчиктары булан программа айыытынан үллээн саҕалаабыта. Ол программа информационная медицинская система Медведтен ааттаах система буолбута. Бу система үлэтигэр республика балыыһалара бары киирэн олороллор. Онно заявитель диэн районнай балыыһа буолар. Ырааҕын заявка түһэрэр. Ол заявканы көрөн республиканскай балыыһа быраастара, заведующайдара бу ыарыһаҕы биһиги бу бириэмэҕэ, бу даатаҕа бу маннык бырааска ыҥырабыт диэн направление ыыталлар. Программа үлэтэ оннук. Ону биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн системалаан, сааһылаан, хонтуруоллаан, срогун барытын тутуһуннаран, холобура, срога 2 күн иһигэр ыарыһах эппиэти ыларын ону дьаһайан оҥорон биэрэбит. Инньэ гынан холобура биһиги аан бастаан үлэлиирбитигэр 5 эрэ буолан үлэлээбиппит, үлэлээн саҕалаабыппыт, онтон билигин 20 буолан үлэлиибит. 8 быраас, 6 медсестра уонна 6 специалист буолан. Холобура бүтүн республикаҕа 20 киһи диэн аҕыйах курдук диэтэххэ оптимизация труда барыта программа нөҥүө оҥоһуллар. Бу бу үлэ саамай түмүгэ диэн доступность баар буолар. Ыарыһах бириэмэтигэр медицинскэй көмөнү ылар. Ону таһынан быраастар үлэлэригэр эмиэ чэпчэтии буолар. Биһи холобур көмөлөһөөччү, быраастарга көмөлөһөөччү курдук буолабыт. Кинилэр бириэмэлэрин переговорнайга, телефон, телефонунан кэпсэтиигэ аралдьыйбакка ыарыһахтары көрөллөр-истэллэр. Онтон атын үлэтин холобура биһи центрбыт быраастара оҥороллор. 2016 сылга функциябыт өссө элбээбитэ. Холобура, үллээн истэхпит аайы бу билиҥҥи түргэн бириэмэҕэ бириэмэ түргэн аат уларыйар дии. Ол уларыйыыларга бардыар олоссон иһэбит. Сорох холобура 16 сылга функциябыт элбээбитигэр ааппыт уларыйбыта. Единый центр сопровождения пациентов диэн буолбуппут. Уонна Хас оройуон балыыһатын аайы бэйэбитигэр сөптөөх көмөлөһөөччү служба арыммыппыт. Ол службаҕа үлэлиир специалистар биһини кытта тэҥҥэ бу системаҕа олорон үлэлээн үлэни түргэтэтэллэр. Онтон 2017 сылга өссө биир проект оҥоһуллубута. Единый контакт-центр здравоохранения диэн тэриллибитэ. Оччолорго киһи барыта өйдүүрэ буолуо 8 8 114 03 диэн нүөмэрдээх страховой компаниялар, территориальнай фонд уонна Минздрав балыыһа горячай линиятын барытын холбоон биир федеральнай нүөмэргэ холбообуппут уонна ол единый контакт-центр үлэтин саҕалаабыппыт. Онно основной үлэһиттэр территориальный фонд ОМС специалистара буолбуттара, икки страховой компания страховой представителлэрэ буолбуттара уонна горячая линия Минздрава курдук үлэлээн олорбуппут. Элбэх вопрос киирэритэ нэһилиэнньэттэн холобура тоҕо диэтэргин аан бастаан холбоһуу буоллаҕа дии. Страховой да вопрос страховой представителлэргэ да вопростар киирэллэр, балыһа да вопростара киирэллэр. Ону барытын тэҥҥэ үчүгэй баатык бииргэ сүбэлэһэн, биир коридорга олорон үлэлээн бу единый контакт центры үлэлэппиппит. Онтон 2020 сыллаахха Соһуччу аан дойду үрдүнэн ковид пандемия диэн буолбута дии. Ол онно Саха сирин бу биһи республикабыт бэлэм курдук буолбута единый контакт центрынан сразу бу нүөмэри ылан горячая линия по обращению граждан по ковид буолбута. Оннук холобура круглосуточно үллэн киирэн барбыппыт. Дьуурсубалаан ол нүөмэр тула бары түмсэн уонна бу бу кэмҥэ интэриэһинэй ба үлэ саҕаламмыта. Волонтерунан кэлэн үлэлиэн баҕалаах бары үлэлэспиттэрэ. Волонтердарбыт үксэ холобура медицинскэй институт студеннара, медицинскэй колледж студеннара, Министерство труда улаханнык активно үлэлээбитэ, социальнай үлэһиттэр, Министерство молодежи психологтара үлэлэспиттэрэ. Уонна атын атын да министерстволар исполнительный орган үлэһиттэрэ үксэ кэлэн үлэлэспиттэрэ. Основной, конечно, үлэһиттэр биһибээбит быраастарбыт, биһибээбит медсестраларбыт, биһи центрбыт үлэһиттэрэ, уонна спортивная медицина үлэһиттэрэ, быраастара, медсестралар этилэр. Уонна холобура ковид диэн бу соһуччу буоллаҕа дии. Ол иһин специальный сценарий диэн суох. Күн аайы ырытабыт, күн аайы бу маннык боппуруостар киирдилэр диэммит үчүгэй баатык бииргэ үлэлээбиппит диэн ол сыллары саныыбыт. Олох күүскэ үлэлээһин барбыт эбит чоччоҕуна. Күүскэ олох холобура ким даҕаны кэтэспэтэх өттүттэн буолла дии. Онно система ыныр түргэнник реагируйдаабыта холобура. Бу горячей линияҕа араас бу холобура кыргыттар онно үллэн-үллэн кэллэхтэрэ дии түүннэри холобура дьиэбит уоппут оҕобут диэбэххэ бары бииргэ түмсэн дьон кыһалҕатын быһаарсы туһугар. Дьэ бу ыарыһахтары өйүүр уонна арыаллыыр киин туһунан билистибитчэ холобура. Онтон буллаҕына бу 122 доруобуйа харыстабылын диспетчерскэй сулууспатын үлэтин туһунан эмиэ билсиэхпит бу рекламаҕа диэри сөп. Ону буллаҕына 122 диэн оттон бары Дьокуускай куорат олохтоохторо били билэр кнопкаларбыт. Дьэ бу үлэтин хамнаһын туһунан кэпсээрэ бу хайдах 122 сулууспа хака хэригэр доруобуйа харыстабылыгар сүрүн суолтата тугуй онуттан чопсуран бу үлэ хамнас туһунан кэпсээ. Үтүө күн истээччилэргэ баһаалыстан нууччалыы хаҥарарбын көҥүллээн. Отон бу Варвара Прокопьевна эпитин курдук 122 начала свою работу в 2022 году. В 2022 году в январе месяце, омикрон, когда пандемия началась, наш колл-центр развернули буквально за сутки. 21-го пришло поручение Чернышенко, и 22-го уже вот в Доме профсоюзов наш колл-центр заработал. Вначале он заработал только по городу Якутску. Кроме нашего колл-центра 122 подключили также к поликлинике города Якутска. Это поликлиника 1, ЕГБ-2, ЕГБ-3, МЦЯ. И номер этот работал только на вызов врача на дом. Сидели круглосуточно, вызов был круглосуточно, потому что тогда в период пандемии вообще поликлиники все были закрыты, это все было так заразно, ну вот все, что вот наша жизнь, как говорится, внесла свои коррективы, поэтому врачи ходили и днем, и ночью, они круглосуточно ходили по пациентам, вызывали через наш номер. 122 это не только в нашей республике, вообще это было поручение Российской Федерации, Чернышенко, зампреда, и этот номер, по идее, подключен по всей России. Но почему, например, 122 набираешь, и ты не попадаешь в Москву, да, например? Потому что это геолокация, привязка по геолокации. Сейчас вот, например, к этому номеру подключены центральные районные больницы, ну не все, около 20 Центральных районных больниц. И те жители, которые живут, например, в Намском, Мирнинском, Хангаласском, Ленском, Усть-Алданском, Чурапчинском, Таттинском, вот несколько районов, да, они могут набрать 122 и далее дополнительную кнопку 2, и по, вот, именно по геолокации они попадают на свой колл-центр, в свою поликлинику. И могут записаться к врачу и вызвать врача на дом. Но если вот дальше вот рассказать, у нас кроме, если мы начинали только как вызов врача на дом, то сейчас у нас запись на прием к врачу также присоединилась. Через наш колл-центр можно также записаться не только к специалистам поликлиник, но и в диспансерные учреждения, например, ЯРПНД, ЯРНД, это для получения платных справок психиатра, нарколога тоже можно через нас записаться. В ЯРКВД можно через нас к дерматологу записаться. К эндокринологу можно записаться через нас. Для этого нужно набрать 122 один кнопку. Тогда вы попадаете на наш колл-центр. Ага, биир күн иһигэр төһө элбэх төлөпүөн кэлэрий, сайаапка киирэрий. Бу 122 диэҥҥэ. Это тоже зависит от сезонности. Если сезонность простудных заболеваний, то, естественно, у нас там звонки могут в день, в сутки достигать до 2000. Ну, чисто только на наш колл-центр. А если это, ну, такой спокойный период, то это в пределах 1000. От 700 до 900 звонков в сутки бывает. Ону бэйэҕит оттон биир көрөргүт буолуо дии холобура ханнык поликлиникаҕа сайаапка элбэх киирэрин эҥин диэн, ону ханныкка киирэрий? Больше всех, больше всего, конечно, куорат поликлиникаларыгар киирэр. Больше всех входящих звонков регистрируется в ЕГБ номер 3. Лермонтова. Ага, по Лермонтова. Оттон итинник колл-центр баара үчүгэй дии, биир өттүнэн ковидпыт эмиэ улахан тугу оҥорон бардаҕа дии. Сөп атын хамсааһын оҥорон бардаҕа дии. Аха. Онтон бу эһиги иккиэн центрдаргыт сибээстээхтэр дуу атын өссө? Сибээстээхтэр, потому что доступность оказания медицинской помощи диэн сыала-соруга биир. Киһи записьтанан балыыһаҕа кэлэрэ, ол бу биһи службабыт холобура биир. Ол единый контакт-центр диэн кэпсээбитим дии. Ол центр основатыгар бу 122 тэриллибитэ. Оччолорго Анна Егоровна Курашова 24 элбэх волонтер үлэлээбит үлэһин өйдүүллэрэ булу профсоюз дьиэтигэр тэриллэн үлэлээбиппит. Дьиҥинэн бу холобура сүрүн сыала диэн маннык үчүгэй быраастарга үчүгэй биһиэхэ холобура балыыһа бэйэтэ тутуллар, үчүгэй балыыһа бэйэтэ баар, үчүгэй быраастар бааллар, онно балыыһа аанын аһар холобура служба ыарыһахтарга онон көмөлөһүү диэн. Балыыһа аан аһан кини бириэмэтигэр бириэмэтигэр бу специализированный көмөнү ылааһын диэн холобура бу системаҕа онтон 122 диэн первичное звено диэн хэп холобура ыарыһах ыарыйдаҕына суруттаран кэлиитэ диэн 122 билигин өссө күүскэ сайдан холобура билигин Анна Егоровна кэпсиэҕэ боттар үлэлиэхтэрэ күүскэ ити барыта программаттан бу билигин буола турар эрдэтинэ этэн кэбиһэр сыыһа буолуо ол гынан баран холобура бу бириэмэ биһиги түргэн бириэмэбит ол бэйэтэ маннык холобура баран иһэр дии баран иһэр холобура биһиги ол единый бастаан контакт-центр тэриллэригэр буоллаҕына оннук эмиэ суох этэ атын регионнарга суох эрдэҕинэ тэриллибитэ ол иһин буолана холобура ковид кэлиэ диэн ким даҕаны сирэйин көрбөтөх буоллаа дии оннук контакт-центр үлэлии олордоҕуна эмискэ бу маннык пандемия буолбутугар үчүгэй баатык биһи үлэбитин оннук салҕаабыппыт холобура ол салҕааммыта норуокка туһалаах диэн да туһалаах быраастар бары сразу. Телефоҥҥа олоро түспүттэрэ, сразу дьоннору маршрутизациялаан киирэн. Холобура, маршрутизация диэн понятие бар. Аха, чэ ол туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит, билигин угуйукка барыахха, ол кэнниттэн хайаан даҕаны эһиги бу кииннэр туһунан элбэҕи билиэххит сөп. Онтон ыйытыылары үһүс түһүмэххэ ылыахпыт. Баҕар ким эрэ туох эрэ диэн ыйытыылааҕа буолуом. 32 11 66 32 00 66. Күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү истээччилэрбит, Күндү көрөөччүлэрбит, Тэтим Саха араадьыйата Чэбдик биэрии. Бүгүн баскыһыанньа, оттон бу бүгүҥҥү Чэбдик биэрииттэн элбэҕи иҥэриниэххит, истиэххит диэн эрэнэбин. Уонна билигин ото бу Варвара Прокопьевна маршрутизация туһунан этэн испитин дии, ол туһунан сырдатар аһалгы. Маннык холобура ыарыһах эмтэнэригэр, ыарыһах көрдөрүнэригэр маршрутизация диэн баар холобура. Обследование барарыгар, онтон специализированнай эмтээһин барарыгар уонна өссө высокотехнологичнай медицина өҥөтүнэн туһанарыгар специальнай маршрутизация бар. Араас ыарыыларга ол араас буолар. Холобура, бүгүн маннык быһааран этиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, прикрепленная поликлиника диэн баар. Ыарыһахха кинини көрөр-истэр поликлиниката холобура ыраах оройуоҥҥа участковай терапевт буолар. Ол терапевт кини бэрийэн районнай балыыһаҕа ыытар. Районнай балыыһа заявка оҥорон республиканскай балыыһаҕа ол республиканскай балыыһа үһүс уровень буолар. Ол республиканскай балыыһа быраастара быһаарыыларынан бу ыарыһаҕы республика иһигэр манна операцияланыан сөп, эбэтэр дойду кииннэригэр федеральнай клиникаларга эпэрээссийэни барыан сөп диэн быһаарыныы ылаллар. Бу этаптара барыта маршрутизация диэн буолар. Ол маршрутизация сөпкө барарыгар биһиги центрбыт бэрээдэктээн, сааһылаан ыарыһахха уонна бырааска көмөлөһөбүт. Холобура, ыарыһах наһаа мунаахсыйбатын курдук ыатыйан баран бу ханна кэлэрин барарын билбэт билбэт мунан хаалбатын туһугар биһиги бэйэбит телефонунан тиийэбит, ыарыһахтары кытта элбэхтик кэпсэтэбит, ыарыһахтар биһиэхэ звонунан кэлэллэр, ону консультациялыыбыт телефон нөҥүө. Уонна бу маршрутизация баар буоллаҕына бэрээдэктээһин баар буолар. Ыарыһах обследование барара судургу буолар, быраастар эмтиир бириэмэлэрэ элбэх буолар. Чэрэ оччоҕуна салгыы маннык диэн ыйытыахха. Мин холобура улууска олоробун сөп. Улууска олоробун, ону эһиги кииҥҥит нөҥүө чэ манна бу Дьокуускай куоракка уочарата суох, били барытын былааннаан самолеппун били билиэппинин ыламмын да таксибын кэпсэтэммин Дьокуускай куоракка били биир кэмҥэ биир күҥҥэ кэлэммин ото Дьокуускай куоракка кэлэр былаам дьон оттон оччоҕуна дьэ бастаан ханна барабыный бастаан ханна тиийэбиний мин улуустан бу Дьокуускайга эһиги кииҥҥит нөҥүө көрдөрө кэлиэхпин баара буоллахпына. Манна эппэтиэхпин баҕарабын. Бу биһиэхэ республика туох баар улуустара 34 улуус, ону таһынан 13 арктическай улуустар, районнар уонна бу куорат поликлиникалара эмиэ бааллар. Бу биһиэхэ биир информационнай защищенная система «Медведь» диэн баар. Ол медведь нөҥүө холобура бу улуустан пациент ыарыһах киһи бэйэтин балыыһатыгар, бэйэтин терапевыгар тиийэн көрдөрөр. Онтон бу улуустарга даҕаны бу сорох куорат да балыыһаларыгар бу поликлиникаларга биһиэхэ узкай специалист улахан суох дии. Кардиолог да буоллун да бу хирург эндокринолог, хирург гепатолог, ангиохирург диэн специалистэргэ үһүс уровеннаах бу куораттааҕы улахан балыыһаларга кэлэллэр. Ол кэлэллэригэр буоллаҕына терапевт заявка түһэрэр. Ол заявката буоллаҕына направление уонна согласие буолар. Ол заявката согласиета бу систиэмэ нөҥүө биһиэхэ кэлэр. Ону биһиги барытын көрөбүт. Бу диагноһын көрөбүт. Сөптөөх бу күнүн, бу ханнык күҥҥэ баҕарарын, анализтара толорутун барытын бэлэмнээн баран дальше бу үһүс уровеннаах туохха баран эппиэттэнэр. Ол эппиэттээбиттэрэ бу программа нөҥүө сразу кэлэр холобура күнэ уонна чаһыта. Ол чаһытыгар ол бириэмэлээх күннээх пациент кэлэр куоракка. Онтон бу туох суол-иис боппуруоһа диэн иһин биир киһи туох буолар дии биһи холобур илин эҥэр буоллун да уу-хаар били суох-суох буолан хаалар хоту улуустарга бу силлиэти бии сөмөлүөттэрэ бу билиэттээх киһи бу сурутуллубут кэмигэр хатаан көппөккө хаалын эмиэ сөп да хороҕор ыалдьан балыыһаҕа да киирэр оннук түгэннэр бааллар дии экстремальный диэбит курдук оччоҕуна сразу бэйэтин балыыһатыгар биллэрэр бу мин хатаан бу суруллубут күммэр хатаан тиийимээри гынным оччоҕуна биһиэхэ балыыһалар эрийэн тиийэн кэллээттэрин кытта сразу бу чопчу төһө бириэмэҕэ көтөн кэлиэн сөптөөҕүн күнүгэр уже били бириэмэтин саҕарытан онно били ол тугун уже хаҥа бириэмэтин хаҥа күнүн тухтаан биэрэбит туруоран биэрэбит уонна балыһаларыгар аһаа эмиэ биллэрэбит пациент уже били тухтаабакка кэлэрин курдук муммакка муммакка тэммэккэ уонна күнүн сүтэрбэккэ бу күнүм хойутаан хааллым мин бу күҥҥэ бырааска тиксибэт буоллум диэн буолбакка холобура көтөн кэлбит күнүгэр ровно кэлэн көрдөрөрүн куна. Онтон сөп оннук кэлэбит тугу эрэ ыйытыахпын баҕарбыт уонна умнан кэбистим дии наһаа үчүгэй ыйытыыны токуйдаан бараммын сөп чотон үчүгэй дьэ уонна холобура бириэмэтин пациент бэйэтэ быһаарар бэйэтэ быһаарар да желаемый диапазон времени диэн оннук тем буолар эбит да. Оттон ханнык улуустары кытта үлэлээҕити үксүн ду эбитэр ити олох барыта бар. Барыта бар. Барыта бар. 13 тактическай эмиэ бары бааллар. Хоох, ону буоллаҕына били туох диэн этиэхпин баҕарабын. Сорох улуустар хоччо баар хайабаттара боло дьэ. Маннык ханнык улуус үчүгэйдик бу кииннөҥү үлэлэһэри эһигини кытта. Аха, онтон оннук эмиэ бар дии. Холобура хоту улуустартан кырдьык оччоннор элбэх заявка кэлбэт. Аха, биһиэхэ саамай активнай чугас сытар улуустар буппааллар. Аха, ол онно этиэхпин баҕарабын бу Мэһээн Хаҥалас, Хаҥалас, Нам, Уус Алдан, Амма, бу Таатта, Илин эҥэрдэр олох активнайдар. Уонна мин санаабар информация ханна тиийбитинэн буолуо, да? Баҕар хорох бу хотулустарга билбэттэрэ буола дьыманды ким баарын. Эһи тохчаһыныгыдый или билэллэр ду? Бу баҕар оннук да буолуо холобура биһи эмиэ бэйэбит мониторируйдаан анализтаан көрдөхпүтүнэ Арктика улуустарыттан холобура Верхоянскай улуус ордук активно ыытар холобура кини нэһилиэнньэтин ахсаанынан эми элбэх буолла дии Холобура, отдаленнай улуустарга диэн Ньурба балыыһата активно ыытар бэйэтин ыарыһахтарын. А так бу, конечно, заречьелар, куораттар активно ыыталлар ба. Вот ити эмиэ туохтан балыһаттан эмэ тутулуктааҕа буолла дьон араҥы үлэһиттэртэн. Холобура, бу барытын тэрийэбит диэбитти. Ол тэрээһиҥҥэ холобура биһиги центрбыт Күһүн, саас холобура суол суох дии. Ол кэмҥэ куорат ыарыһахтарын үксүн республиканскайга ыыта сатыыбыт. Онтон холобура сайын суол арылыннаҕына, арктическай улуустар көтөн кэлиилэрэ элбээтэҕинэ, куорат ыарыһахтарын арый ограничивайдыахпытын эмиэ сөп. Оннук били тутатына көрөн оперативно бэрээдэктэн биэрии диэн буолар була дии. Онно бу үлэҕит хайысхаларыгар эндопротезирование крупных суставов диэн баар эбитчи. Бу туһунан кэпсээрэйиннэ. Үтө күннэн. Уопсайынан эндопротезирование крупных суставов диэн высокотехнологичная операция болар. Ол аата кини ыарыһах сүһүөҕүн уже кэбирээбит сүһүөҕүн гонартроз, коксартроз буолбут буоллаҕына искусственный протезка уларталлар. Ону биһиги республикабытыгар наһаа элбэх киһи уочаракка турар. Коленный суставка икки аҥаар тыһыынча киһи курдук, тазобедренныйга 305 курдук киһи турар. Аһаа сыл аайы квота бэриллэр, ол квотаннан босхо кинилэр операцияланаллар хэп. Ол уочаратын биһиги полностью введи гынабыт общий списогын. Бастатан туран, бу ыарыһахха травматолог быраас эбэтэр хирург быраас рекомендация биэрэр. Эйиэхэ тотальное эндопротезирование наада диэн. Оччоҕуна ол оннук рекомендациялаах ыарыһах бырааһа полностью эмиэ докуменын бэлэмнээн, ити этиллибитин курдук «Медведь» диэн программаннан эмиэ заявка ыыталлар биһиэхэ. Урут холобура кумаахыннан аҕалан туттарар буоллахтарына, билигин барыта автоматизированнай, 2021 сыллаахтан барытын электронно ыыталлар. Инньэ гынан били ыарахха судургу диэххэ сөп, үксүн саастаах дьоннор ыарахтарбыт. Олорго быраастара полностью докуменнарын бэлэмниир. Ол ата выписка из медицинской карты диэн 6 ый сроктаах сибиэһэй анализтаах буолуохтаах, согласие, заявление, рентген снимок эмиэ 6 ый сроктаах. Ол ону барытын Медведь программанан ыыталлар. Ол ыыттахтарына биһиги барытын көрөбүт, бэрэбиэркэлиибит уонна комиссияҕа ыытабыт. Республиканскай балыыһаҕа иккис нүөмэрдээх главный внештатный травматолог бырааска Горохов Анатолий Николаевичка кини ол ыарыһах докуменын барытын көрөр. Бу ыарыһахха кырдьыктыы эндопротезирование наада буоллаҕына кини ону бөҕөргөтөр, то согласуйдуур диэн сөп, нууччалыы эттэххэ көҥүл биэрэр диэн сөп. Ол согласуйдаабытын кэнниттэн биирдэ биһи уочаракка туруорабыт. Бу ыарыһаҕы уочаракка туруорбуппутун кэнниттэн коленный сустав, гонартроз кэтэһиитэ 2 сыл курдук буолар. Тоҕо диэтэр сылга биһиэхэ то төһө квота бэриллибитинэн в порядке очередности ыытабыт ыарыһахтарбытын. Аха, тазобедренный сустав кэтэһиитэ то түргэн. Быйыл үксүлэрэ операцияланыахтаахтар. Аха. Инньэ гынан ол элбэх ыарыһах ол эндопротезированиеҕа барар. Аха, ол гонартроз, коксартроз диэни диагнозтар буоллаҕына биһиги республикабытыгар то распространенный диэххэ сөп, краевая патология диэн буолар сөп. Ити кальций тиийбэтиттэн, витамин Д тиийбэтиттэн уонна коллаген аччааһына буолар. Оны таһынан ити сүһүөхтэрин тымныталлар. Инньэ гынан ол сүһүөхтэр артроз буолар, онно ол үһүс төрдүс степениттэн уже операцияҕа барыан наада буолар бу пациент. Оннук ол он таһынан биһиги ыарахтарбытын эндопротезированиеҕа бу республиканскай балыыһаҕа ыытабыт иккис нүөмэрдээх уонна клиника профессора төһө квота бэриллибитинэн сыл аайы ыытабыт. Уонна он таһынан ол травматолог холобура рекомендация биэриэн сөп. Бу эн диагноз сложный диэн, оччоҕуна за пределы республики эмтэнэ бараҕын диэн. Он таһынан биһи ол Санкт-Петербург кытта үллэһэбит, Новосибирскай, Москва, Курган, Барнаул курдук куораттары кытта. Онно холобура ол быраас рекомендациятынан эбэтэр ыарыһах бэйэтин баҕатынан онно баран операцияланыан сөп. Сөп, наһаа үчүгэй иһитиннэри иһиттибит. Ото маннык инник кыһалҕалаах дьон опсанан саха сиригэр элбэх дии. Ол иһин оттон үгүс киһи туһанара буолуо. Чэрэ колл-центрбытыгар киириэххэ эрэ дьэ аныгылыы бу аныгы техническэй ньымалары өссө тугу туһанаары сылдьаҕытый? Туох баары саҥа киирээри сылдьар эйиэхэ? Били цифровой технологияларынан голосовой помощник игин диэннэр. Отон 122 диэн номер, он вообще в рамках цифровизации также по всей России был внедрен. И в 2022 году, когда мы начали работу, мы в тот же год внедрили на свой колл-центр голосовых ассистентов. Два сценария – это запись на прием к врачу, педиатру и терапевту, и вызов врача на дом только с симптомами ОРВИ и гриппа. Ну, на тот момент это было как бы актуально, да. Вот этот голосовой ассистент, вызов врача на дом, также подсоединен к колл-центрам города Якутска. Ну, эти голосовые ассистенты, по-простому роботы, они интегрированы с медицинской вот региональной информационной системой и без участия оператора могут записать пациента на прием к терапевту или к педиатру, вызвать врача на дом, если вот симптомы, ну там сценарии именно тоже так расписаны, чтобы не просто можно было взять и вызвать по какому-то простому одному симптому, а сценарий расписан там у робота, согласованный с врачами, с практикующими, чтобы не было пустого вызова врача, ну как надо. Кроме этого, вот с прошлого года у нас внедрен, ну, проект такой пилотный был по городу Якутску, медицинский помощник по сопровождению детей первого года жизни и детей-инвалидов. Но этот проект был внедрен в рамках национального проекта «Семья». И очень хорошие были показатели по городу Якутску. И с этого года вот по поручению главы нашей республики Ил Дархана этот проект, он с марта месяца начал внедряться в центральных районных больницах. Ну, в чем суть? Суть в том, что дети первого года жизни, они проходят ежемесячно профосмотры. Медицинский помощник, его суть в том, чтобы обзвонить родителей, законных представителей, напомнить о том, что у них необходимо профилактический осмотр, вот, ну как, подходит. И если они желают, то записывают на прием к врачу. И то же самое с детьми-инвалидами. Они тоже проходят переосвидетельствование. И чтобы не пропустить срок переосвидетельствования, чтобы все вовремя это было пройдено, тоже также звонят, записывают к врачам. И не только записывают, при этом после этого у нас проводится контроль, прошел ребенок или не прошел этот профосмотр. Если не прошел, то его перезаписывают. Ну, может быть такое, что он заболеет там или еще что-то. Ну, вот так вот. Сөп, биэриибит хайдах эрэ биллибэккэ ааһан эрэр дии түргэн. Сөп, билигин буоллаҕына рекламаҕа тохтуохпут, ол кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт, күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолуҥ, онуттан баҕар бүтэһик түһүмэххэ туохха эмэ ыйытыылаах буоллаххытына эрийэ сылдьаарыҥ. 32 11 66 32 00 66 нүөмэргэ. Тэтим Саха араадьыйата эһиэхэ анаан үлэлиирин умнумаҥ. Күндү истээччилэрбит, чэ, биэрибитин салгыы ыытыахха түлүпүөн бар көрсөбүт. Алло. Дорообо. Дорооболорун. Тыаттан ыарыһах киирдэҕинэ кыайан хааман, соҕотоҕун итини балыһы улахан балыыһыгар кыайан сылдьыбат буоллаҕына сопровождение баар буолуон сөп дуу на услугата төһө буоларый? Холобура, иккитэ инсуллаабыт киһи киирэн бэйэтэ кыайан сылдьар кыаҕа суох киһи киирдэҕинэ көмөлөһөр кыахтааххыт да? Дорооболорун. Бу холобура республиканскай балыаҕа диэн өйдөөтүм дии. Это бу эһи кииҥҥит нөҥүө кэлэн обследование кэлэн холобура онно сопровождение платный ин диэн суох биһи үлэбитигэр. Биһиги арыаллыыр уонна оҥорор өҥөбүт барыта бесплатный. Бэйэбит сулуурбаларбытын кытта кэпсэтэн, ону ол боппуруоһу быһаарыллыан сөп. Ити улуустарга туох диэн этэбит да түлүпүөҥҥүт нүөмэрин этэбит да ханна эрийэхтээхтэр дуу эбэтэр ханнык саайка киирэхтээхтэр дуу? Холобура кинилэр через службу или любой киһи биһиэхэ эрийэн кэлэр. 31 937 диэн ити отдел ВМП уонна биир нүөмэрбит 31 93 62 диэн. Хөптө, кырдьыкта. 31 92 85 диэн нүөмэргэ он эрийэн. Это отдел сопровождения пациентов. Инник вопростары эрдэ холобура бу бүгүн кэлэн баран буолбатах эрдэттэн кэлэр даататыгар быһаарсар ордук табыгастаах. Эрдэттэн былааннан. Баарылар вопрос диэбит. Оттон бу дойдубут эмтиир кииннэригэр эмтэнэ барарга эһиги тугу быһаараҕытый, онно туох көрөллөрүй? Бу эппитим курдук, холобура ыарыһах кэлэн республиканскай балаһаннан эрэ муҥурдаммакка, холобура биһи быраастарбыт быһаарыыларынан хамыйалар, араас хамыйалар үлэлээн быһаараллар холобура федеральнай клиникаҕа бу ыарыһаҕы ыытыахха диэн. Оччоҕуна буллаҕына операцияҕа барарыгар биһиги докуменнарын барытын бэлэмнээн, бэрийэн бу федеральнай центрга ыытабыт на рассмотрение диэн. Ол холобура ыарыһахтан тутулуга суох. Барытын биһи ну как бы за кулисами диэбит курдук оҥоробут да. Быраастар билигин холобура өссө чэпчэтии буолан турар. Былырыыҥҥы сылтан ТМК диэн киирбитэ. Федеральный центр бырааһын кытары республиканский центр бырааһа кэпсэтэннэр, ыарыһах республиканскай центрга сытар кэмигэр кинилэр уже салгыы бу ыарыһах хайдах эмтэниэн сөбүн быһаарсаллар телемедицинскай консультация нөҥүө. Онтон бу ыарыһах холобура Ол телемедицинскай консультацията суох биһиэхэ кэлбит докумүөннэри биһи федеральный центрга ыытан бараммыт, федеральный портал нөҥүө ыытыллар. Күн аайы контроллаабыт. Хаһан вызова кэлэн, хаһан бу ыарыһахха тиксэриллэн, ыарыһах хаһан ол операциятыгар көтүөр дылы. Ол этаптарыгар барытыгар холобура арыллааһын федеральный центрга холобура аҕыһынтан тахса регион бары претендуют да вот на эту федеральную квоту. Ону би ыарыахтарбытын ыытан баран эти клиникалары кытары ыкса улаханнык үллээбит. Телефоннаһан, переговордаһан, ходатайство суруйан, көрдөһүү сурук суруйан, холобура бэйэбит ыарахтарбыт тустарыгар диэн. Онтон ыарахха холобура ол ыҥырыы ылабыт, вызов кэлбитин кэннэ ыарахха обязательно тиксэрэбит. Түргэнник тиксэрэбит, потому что операция барар киһи бэлэмнэниэн наада. Вдруг телефонунан эрийэн тиийбэтэхпитинэ эмтиир бырааһыгар эбэтэр бэйэтин балыһатыгар электроннай почта нөҥүө ыытыһаммыт эмиэ переговордаабыт бу киһи бу кэмҥэ вызова баар үчүгэй бэлэмнээн ыытыахха диэн. Онтон ыарыһах барыан иннинэ проездной талонун боппуруоһа турар. Доруобуйа харыстабылын министерствота бу барар ыарыһахтарга отдельная категория граждан диэн баар, льготная категория. Олорго инбэлииттэргэ талон, проездной талон, холобура, кыам үлэтэ суохтарга, экстреннэй түгэҥҥэ, кыамматтарга, 10 сааһыгар диэри оҕолорго төрөппүттэрин кытары, студеннарга кэлэр-барар проеһын төлөнөр. Онно холобура ыраах оройуоҥҥа олорор киһи бу тэринэ сылдьар буоллаҕына, проеһын документ представителэ кэлэн ылыан сөп. Обязательно кини көтөн кэлэн диэн буолбатах, эмиэ эрдэттэн бэлэмнээн аны холобура улахан ыарыһахтар баар буолаллар. Федеральный центрга көтөр ыарыһахтар, онно быраас арыаллааһына наада диэн буолар. Оччотугар быраастары үксүн реаниматологтар көтөллөр. Ол быраастары булан эмиэ арыаллыырга бэрийэн ыытабыт. Федеральный центрдарга. Или федеральный центрга эмтэнэн бүтэн баран эмиэ ыарахан ыарыһах төттөрү кэлэригэр реэвакуация диэн онно эмиэ быраастары булан ыытабыт. Сорох ыарыһахтарга биир быраас эрэ буолбакка сыалай бригада наада буолар. Ону эмиэ ону эмиэ баһаарабыт. Сөп. Дьэрэ оттон кырдьык кыһалҕалаах дьон туһаныахтарын сөп болар буоллаҕа дии. Оттон эндопротезированиеҕа тугу эрэ эппэккэ хааллым диэбитин диэйинна. Тугу эппэккэ хаалбыккыный? Аа, бу кыратык бу сыыппаралары кэпсээри гыммытым. 2024 сыл түмүгүнэн уопсайа 1664 заявка киирбитэ. Холобура 2025 сыллаахха 1200 чордан. Ол аата иһин заявка киирэр элбээн иһэр. Ону элбээн иһэр эмиэ үчүгэй. Тоҕо диэтэр бу ыарыһаҕы эрдэттэн степень арый кыра эрдэҕинэ докуменын ыыталлар. Холобура ити кэтэһиитэ уһун диэбитим дии. Ол иһин бу эрдэ ыыталлара үчүгэй. Аха, уонна ол бу 1664 заявкаттан 24 сыл түмүгүнэн 1578 киһини уочаракка турарбыппыт. Онтон республиканскай балыыһаҕа 1449 киһини записьтаан ыыппыппыт. Онтон операцияламмыта 648. Инньэ холобура бу сыыйыллар киһи наһаа элбэх, үксүлэрэ хроническай ыарыылаахтар. Иһин биир бу улахан операция буолар буоллаҕа дии. Ол иһин били анализтарынан игин медицинское противопоказание баар буолан бу ыарыһаҕы бырааһа көҥүллээбэт операцияҕа. Онон сыыйыллаллар. Онтон клиника профессора эмиэ квотаннан үлэлэһэбит кинилэри кытта. Кинилэргэ эмиэ сылга төһө эрэ квота бэриллэр. Былырыын холобура тыһыынча 196 киһини ыыппыппыт, онтон 163 киһи босхо операцияламмыта квотаннан. Онтон 23 сыллаахха республиканскай балыыһаҕа 524 киһи операцияламмыта, клиника профессора 118. Эмиэ ити ыыппарабыт элбээн иһэр сыл аайы диэххэ сөп. Ото төһө аһаан квота көрүллүбүтүнэн оннук Ыытабыт операцияҕа. Сөп, онтон дьэ 122 саамай өттөн эмиэ этибин дьидип доло билэр кнопкабытта. Бу туох доруобуйа харыстабылын диспетчерскэй сулууспата диэн болар буллаажы. Аха. Индикитин дьэ туох былааннар бааллары, туох саҥа киирээри турарый? Туох эбит бир былаан оҥосторгут буолуо дии. Оттон сейчас вот 122 подключены вот центральные районные больницы, у которых, например, такой устойчивый интернет, интернет устойчивая связь. Например, вот 2 месяца мы сейчас тестируем подключение 122 в арктических районах. Это Эвено-Бадантайский и Верхнеколымский район. Но, ну, пока тестирование идет, скажем так. Вообще, конечно, в планах, чтобы 122 был по всей республике внедрен. Но кроме этого, у нас опять-таки разработан робот обратного дозвона. Сейчас он проходит тестирование на базе поликлиники номер 1. Но этот робот, его суть в чем? Чтобы позвонить, дозвониться до пациента и проинформировать о том, что он записан на прием, напомнить пациенту к такому-то врачу на такую-то дату в такое-то время. Если пациент, например, может отменить запись, вдруг он, ну, не может подойти или еще что-то, да, в таком случае на это освобожденное окно, скажем так, можно записать другого пациента, который тоже нуждается в приеме этого врача, например, узкого специалиста какого-то. Вот сейчас вот это все тестируется. Совместно с РЦИТ мы проводим это мероприятие. И в планах, чтобы внедрить вот этого робота по колл-центрам 122 республики. Дьолох өссө хайда тураргар баҕарабыт сөп. Кырдьык аха били холбура хатаан барбакка хоруйтараган онна хатаан барбакка хаалбыт кэмнэригэр мин киириэхпин баҕарар буллаҕым дии оччоҕоно ону эмиэ түргэнник дьаһайар баһарар гына туохар оҥоһуллуон наада сөп. Оттон дьэ бу ыарыһахтары өйүүр уонна арыллыр киимитигэр өссө индикитин эмиэ туох былаан баарый? Оттон биһиги бу арыллыбыт сылбытын сорукпутун бу кэмҥэ ситистибит диэхпитин сөп. Холобура эмиэ инник сыпартын эттэххэ урут сылга 10 тыһыынча киһини аҕалар буоллахпытына билигин сылга 110 тыһыынчаттан тахса уопсай бу үлэлээбиппит тухары ыраах районнартан 700-тэн тахса тыһыынча киһи кэлэн республиканскай балыыһаҕа көрдөрүннэ, доруобуйатын тупсарынна. Аны федеральный клиникаларга холобура сылга примерно 5 тыһыынча киһини ыытабыт. Ол иһин буолана бу инники өттүгэр сылбыт сорукпут диэн өссө киэҥник, өссө доступность сайыннарыахха наада. Ол туһуттан телемедицинскай консультацияны сайыннарыы буолуоҕа. Билигин холобура телемедицинскай консультация үксэ быраас бырааһы кытары консультациялаһар эбит буоллаҕына, будущем телемедицинскай консультация быраас пациены кытары консультациялаһыыта буолуоҕа. Ол туһунан да кэпсээтэххинэ наһаа элбэх ол иһин буоллаҕына, ну, бириэмэтигэр ол кэлиэҕэ телемедицинскай консультация. Уонна буоллаҕына бу кэмҥэ мобильное приложение оҥоһулла турар, эмиэ саҥа проект. Онно участники СВО мобильное приложение киирэн бэйэлэрэ ханнык медицинскэй өҥөнү баҕаралларын через мобильное приложение би үлэлиэхпит кинилэр кытары. Онно маршрутная карта оҥоһуллар, уонна кинилэри эмиэ биһи арыллыыр буолуохпут. Эп. Отон Людмила Петровна эн бэйэҥ бу үлэҥ чэрчитинэн этэрээп буоллахха, төһө ыараханый дьону кытта алтыһар, эбэтэр эйиэхэ бэйэҥ бу анаммыт киһи буоларын быһыытынан чэпчэки дуо? Онтон үлэ барыта биир үлэттэн тахсар. Манна муммут туох боппуруостарга бэйэбит улуустааҕы да быраастарбытын кытта олох ыкса үлэлиибит. Уонна бу үһүс уровеннаах быраастарбытын кытта эмиэ ситимниир холбуур курдук буолабыт да. Пациеннар биһиэхэ эрийэн кэлэллэр. Муммут боппуруостарыгар эппиэт ылаллар, эбэтэр быраастар булаана бу сорох туохтан ыйыталлар, бу ханна гынабыт, бу маннык буоллубут. Дьэн бу маны ыйан кэрдэн биэрэбит. Күнү быһа холобура телефонунан оннук сибээстээн олоробут. Сөп биэрибит түмүктэн эрэ чэ биир-икки мүнүүтэ хаалла. Кылгастык баҕаһана. Баҕарам этэ барыгытыгар бу күндү көрөөччүлэргэ, истиҥ иһистээччилэрбитигэр чэгиэн доруобуйаны, сырдыгы, дьолу-соргуну. Чэрэ Инна. Туох баҕаһаналааххыный? Ото баҕарыам этэ саамай главное саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, ыалдьымаҥ, барыта этэҥҥэ буоллун, дьоллоох доруобай буолуҥ. Я тоже присоединяюсь к словам коллег и, конечно, желаю здоровья всем крепкого. Остальное, как говорится, приложится. Оттон дукебат тежигинен биир мүнүүтэ хаалла. Чэрэ. Оттон эмиэ коллегаларым эппиттерин курдук доруобай буолун, хаһан да ыалдьымаҥ. Уонна мунаахсыйар боппуруостаах буоллаххытына биһиэхэ единый түннүккэ кэлэн Лермонтова 126 консультацията ылыҥ диэн. Биһи онно олорон үлэлиибит. Личный прием граждан оҥоробут. Лермонтова 126 бастакы этээскэ. Сөп, оччоҕуна отон аадырһы биллибит, онно маарын түлүпүөннэр эппитти. Чэ, бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн бириэмэ булан ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Сөп, уонна күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥэ элбэҕи иҥэриммиккит буолуо. Дьэ, бу маннык кииннэр баалларын, бу киин үлэтин-хамнаһын туһунан билэҥҥит, астыммыккыт буолуо диэн эрэнэбин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри дьонноох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ уоннаттан биллэрин курдук доруобуйаҕытын харыстаныҥ. Көрсөхпүт.